Saudara terkasih dalam nama Tuhan kita Yesus Kristus, Shalom. Terpuji Tuhan, saudaraku, kita mengucap syukur atas setiap penyertaan Tuhan yang boleh kita alami. Hingga tiba saatnya pada minggu ini kita kembali boleh memuji, memuliakan Tuhan lewat ibadah minggu kita. Mari saudaraku, saat ini kita siapkan hati kita. Kita merendahkan hati kita di hadapan Tuhan. Apa pun yang menjadi keadaan kita saat ini, saudaraku, kita percaya Tuhan tidak pernah meninggalkan kita. Bukan karena kuat dan gagah kita, saudaraku, kita boleh ada sebagaimana kita ada saat ini. Tapi semuanya karena kasih setia Tuhan. Mari dengan sungguh kita mau katakan, "Bukan dengan kekuatanku, Tuhan, aku boleh ada dan mampu menjalani hari-hariku sampai saat ini." Bukan dengan kekuatanku ku dapat jalani hidupku, tanpa Tuhan yang di sampingku, ku tak mampu sendiri. Engkaulah kekuatan kami, Tuhan. Engkaulah kuatku yang menopangku. Ku pandang wajah-Mu dan berseru, pertolonganku datang dari-Mu. Peganglah tanganku, jangan lepaskan. Kaulah harapan dalam hidup. Ku pandang wajah-Mu, ku pandang wajah-Mu dan berseru, pertolonganku datang dari-Mu. Peganglah tanganku, jangan lepaskan. Kaulah harapan dalam hidupku. Saudara terkasih dalam nama Yesus Kristus, di tengah keadaan yang penuh tantangan seperti yang kita hadapi saat ini, sebagai anak-anak Tuhan, kita tidak boleh lemah. Apa pun yang terjadi, kita harus kuat di dalam Tuhan. Mungkin hari-hari ini sering sekali kita berseru kepada Tuhan, "Kapankah keadaan sulit ini berakhir, Tuhan? Kapankah persoalan dan tantangan hidup kami ini berakhir, Bapa? Banyak sekali hal yang tidak kami mengerti yang Tuhan lakukan hari-hari ini bagi kami. Tapi firman-Mu mengajarkan bagi kami, Tuhan, sepanjang kami masih punya pengharapan kepada Tuhan, sebagai anak-anak Tuhan, kami tidak mau lemah, Bapa. Karena kami tahu Allah kami adalah kekuatan kami. Allah kami adalah kota benteng kami. Engkau yang akan memberi kekuatan bagi kami menjalani hari-hari kami, Tuhan. Jangan biarkan kami lemah, Bapa. Jangan biarkan kami putus pengharapan dengan berbagai-bagai persoalan yang kami hadapi, Tuhan. Tapi biarlah kekuatan-Mu menjadi kekuatan kami, Tuhan. Sehingga dalam setiap keadaan, kami terus mampu mengucap syukur kepada Tuhan. Terima kasih, Tuhan. Biarlah kuat tangan Tuhan memegang setiap tangan anak-anak-Mu saat ini, Bapa. Pegang tangan kami, jangan pernah Engkau lepaskan, Tuhan. Kami hanya butuh Engkau saat ini, Bapa. Kami hanya butuh kekuatan-Mu saat ini, Bapa. Mampukan kami menghadapi kehidupan kami. Terima kasih, Tuhan, terima kasih, Bapa. Haleluya. Haleluya. Mari saudaraku, dengan rendah hati dan sungguh-sungguh. Rendahkan hati kita di hadapan Tuhan, katakan, "Bukan dengan kekuatanku, Tuhan, tapi hanya karena kekuatan yang Tuhan berikan bagi kami." Haleluya. Bukan dengan kekuatanku ku dapat jalani hidupku tanpa Tuhan yang di sampingku. Ku tak mampu sendiri. Engkaulah kuatku yang menopangku. Ku pandang wajah-Mu, Kaulah harapan dalam hidupku. Kaulah harapan. Kaulah harapan dalam hidupku. Kaulah harapan kami, Tuhan. Kaulah harapan dalam hidupku. Haleluya, berikan kemuliaan bagi Tuhan kita. Terpujilah Tuhan di tempat yang maha tinggi. Saudaraku, saat ini kami undang setiap kita untuk boleh bangkit berdiri. Lebih lagi kita mau katakan kepada Tuhan bahwasanya Tuhanlah kekuatan dan mazmur kita. Segala sesuatu di muka bumi ini boleh saja berubah, saudaraku, tapi satu hal yang pasti, kasih setia Tuhan tidak akan pernah berubah sampai selama-lamanya. Amin. Haleluya. Kita bersorak-sorai di hadapan Tuhan. Tuhanlah kekuatan dan mazmurku. Tuhanlah kekuatan dan mazmurku. Ya gunung batu dan keselamatanku. Hanya pada-Mu. Hanya pada-Mu hatiku percaya. Kaulah menara dan kota perlindungan. Sekali lagi katakan, Tuhanlah. Tuhanlah kekuatan dan mazmurku. Ya gunung batu dan keselamatanku. Hanya pada-Mu hatiku percaya. Kaulah menara dan kota perlindungan. Sama-sama katakan. Ku mau selalu bersyukur sebab cinta-Mu padaku takkan pernah berubah. Hatiku percaya, walau bumi bergoncang, gunung-gunung beranjak, namun kasih setia-Mu tak pergi dariku. Musik memuji Tuhan. Pujian ini mengatakan, saudaraku, walau bumi bergoncang, gunung-gunung beranjak, virus corona yang sedang mewabah saat ini, tapi percayalah, saudaraku, Tuhan tidak pernah membiarkan kita menghadapinya dengan sendiri. Dia tetap bersama-sama dengan kita. Kasih setia Tuhan kekal sampai selama-lamanya. Haleluya. Sekali lagi katakan, ku mau selalu bersyukur. Ku mau selalu bersyukur sebab cinta-Mu padaku takkan pernah berubah. Hatiku percaya, walau bumi bergoncang, gunung Kasih setiamu tak pergi dariku. Kasih setiamu, Tuhan. Kasih setiamu tak pergi dariku. Kasih setia Tuhan. Kasih setiamu tak pergi dariku. Terpuji Tuhan, kami persilakan duduk kembali, saudara terkasih. Terus kita mau masuk di dalam hadirat Tuhan. Kita mau terus serahkan kehidupan kita kepada Tuhan. Waktu Tuhan itu tidak pernah terlambat, saudaraku, atau tidak pernah terlalu cepat. Ia membuat segala sesuatu indah pada waktunya. Bila Tuhan izinkan sesuatu terjadi bagi setiap kita saat ini, bukan karena Tuhan tidak mengasihi kita, tapi lebih lagi Dia mau menyatakan kuasa-Nya dalam kehidupan kita. Mari, saudaraku, kita katakan, bila Tuhan izinkan sesuatu terjadi. Dan mari kita boleh melihat saat ini juga campur tangan Tuhan terjadi atas hidup kita. Bila Kau izinkan sesuatu terjadi, ku percaya semua untuk kebaikanku. Bila nanti telah tiba waktumu, ku percaya kuasa-Mu memulihkan hidupku. Waktu Tuhan pasti yang terbaik. Waktu Tuhan pasti yang terbaik. Walau kadang tak mudah dimengerti, lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Saudara terkasih, sesungguhnya tangan Tuhan tidak kurang panjang untuk menyelamatkan setiap kita. Dan pendengaran-Nya tidak kurang tajam untuk mendengar setiap seruan doa kita. Namun yang Tuhan mau dari setiap kita, teruslah berseru kepada Tuhan sampai tiba waktunya Tuhan pulihkan kota dan bangsa kita. Teruslah berdoa kepada Tuhan sampai segala sesuatunya kembali Tuhan jadikan baik adanya. Percayalah, saudaraku, waktu Tuhan pasti yang terbaik. Waktu Tuhan pasti yang terbaik. Segala sesuatu yang Tuhan izinkan terjadi saat ini semata-mata bukan untuk menyusahkan dan mencelakakan setiap anak-anak Tuhan. Tapi proses demi proses sedang Tuhan lakukan untuk memurnikan iman percaya kita kepada Tuhan. Oleh karena itu, percayalah dan terus nyatakan, "Jadilah kehendak-Mu, Tuhan. Waktu-Mu pasti yang terbaik yang Kau lakukan bagi setiap kami." Sekali lagi katakan, "Waktu Tuhan pasti yang terbaik." Haleluya. Waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Waktu Tuhan. Waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. I bas bena kebaktinta persingeti kami piga-piga hal e mekap. Runggun enggo erbahan momo elektronik, janah enggo i-share setiap mingguna i bas WA grup PJJ kerina sektor. E maka banci siperdiateken, i bas momo elektronikta enda enggo tertulis kerna jumlah ngawan si ngikuti ibadah Minggu ras PJJ minggu si lewat, ras pe jumlah kolektena, bage pe gelar-gelar ngawan si nehken bagin perpuluhen ras pengataken bujur. E maka runggun pe ngataken bujur man kam kerina turang senina kami si enggo nehken bagin perpuluhen, bage pe pengataken bujurndu, janah adi lit idahndu salah penulisen, tujuan ntah pe nominalna banci hubungindu kami serayan guna ikoreksi. Bujur ras mejuah-juah man banta kerina. E maka seh me kita ku bas kata penaruh. Minggu enda igelari Minggu Jubilate. E me minggu si mabai kita ersurak erkiteken kemenangen si enggo isehken Tuhan Jesus Kristus man banta arah kekekenNa. Minggu si mabai kita guna ermeriah ukur erkiteken Ia si enggo mulahi kita i bas erbage-bage kesusahen si enggo sibentasi. Pembebasen si nilakokenNa labo erkiteken kiniulinta, tapi erkiteken keleng ateNa banta. Sipesikap dage ukurta, radu kita ersembah ras ngataken bujur man baNa si enggo mbebasken kita. Ersuraklah, haleluya! Asa bancina undang kami kita kerina tedis. Sipuji Tuhan, i bas Kitab Ende-endenta nomor 196, ayat si pemena kari ras si peduaken. Pujilah Dibata Bapa. Pujilah Dibata Bapa, pujilah man AnakNa, pujilah Kesah Badia, Dibata telu sada. Haleluya, haleluya, Dibata telu sada. Haleluya. Haleluya, haleluya, Dibata telu sada. Pujilah man Raja Surga, Tuhan si sembah kita. Pujilah man Raja Gereja, bangsa doni kerina. Mari siendeken ayat si peduaken. Pujilah man Raja Surga, Tuhan si sembah kita. Pujilah man Raja Gereja, bangsa doni kerina. Haleluya, haleluya, bangsa doni kerina. I bas gelar Dibata Bapa si nepa doni enda ras kerina isina. I bas gelar Jesus Kristus si enggo mulahi kita i bas kuasa dosa ras perbeben nari. Ras i bas gelar Kesah Si Badia si nampati ras ngapuli manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. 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 Ersuraklah man Tuhan, o doni kerina, ersuraklah, dingen rendelah perban riahna. Masmur 98 ayat si peempatken. Erpalasken Kata Dibata enda, meriah ukurta sipuji Tuhan alu ngendeken i bas Kitab Ende-enden 399 bagin si pemena ras si peduaken. Mari surak puji Tuhan. Mari turang ras senina, surak kita puji Tuhan rende meriah. Guna nambah kinitekenta man Tuhan, meriah ukurta kerina muji gelar Tuhan. Mari surak puji Tuhan, endeken ende-enden meriah. Siendeken bagin si pemena. Mari surak puji Tuhan, endeken ende-enden meriah. O surga doni ersurak kerina. Mari rende muji Ia alu ukur si meriah. Puji gelarNa si badia. La ngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen. Ersurak meriah pusuhku iban Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. Mari kerina manusia sipuji dage Dibata. Rende kita, ersurak kita kerina. Ersada ukurta muji Tuhan, ersurak kita muji gelarNa. Siendeken bagin si peduaken. Mari kerina manusia sipuji dage Dibata. Rendelah, ersuraklah kita kerina. Ersadalah ukurta e, mujiken gelar Dibata. Ersurak dage kita kerina. La ngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen. Ersurak meriah pusuhku i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. Terpuji Tuhan rasa lalap. Perpulungen, enggo banci kam kundul. Bengket kita ku bas kinata kegeluhen manusia. Jenda kari sibaca alu responsoria, janah lit ka kari paksa teneng. Mari sibenaken. Turang ras senina, bagi Tuhan enggo mulahi bangsa Israel i Mesir nari. Jenari tegu-teguna seh ku Jerusalem. Labo itimai Dibata manusia ngasup mulahi bana i bas iketen kesusahen nari. Tapi leben ia nampati, ope denga manusia beluh nampati bana. Tuhu mehuli kal Kam, o Tuhan, igejapken kami penampatNdu i bas kekoten kami. Adi itatap Dibata kempak kegeluhen manusia si enggo ikelengina, kegeluhen si kuga nge gundari idapeti Dibata i bas dirinta? Iberiken kesempaten man banta guna paksa teneng, paksa teneng sibenaken. paksa teneng nggo dung. Marilah siakuken salah dosanta i adep-adepen Dibata. Ngaku kami, o Tuhan, megati kal mberat akap kami ngalaken perbeben, erkiteken lupa kami nandangi janji ras keleng ateNdu. Megati pe ernalem kami man gegeh ras pemeteh kami. O Tuhan, alemi kal kami. Mari dage sipindo perkuah ate Dibata. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 436, bagin si pemena ras si peduaken. Sikataken man Tuhan, "Kuakuken kerina salahku, Tuhan, i adep-adepenNdu. Kugejap tuhu kerina dosangku, Tuhan. Meluat nari kal pergeluhku." Sikataken man Tuhan, turang ras senina, "Mekuah min ateNdu, Tuhan. Sasapken salah dosa." Arah pujin enda, mari siangkatken pengakunta man Tuhan. Sikataken, "Kuakuken kerina salahku." Kuakuken kerina salahku i adepen Dibatangku. Tuhu kugejap mbue dosangku, meluat nari kal pergeluhku. Mekuah min ateNdu aku, sasapkenlah dosangku. O Tuhan, tegurlah min aku, la tetap jingkangku. Turang ras senina si kelengi Tuhan, lalap siinget dosanta, sigejap salah lepakta, sikataken man Tuhan, siakuken man Tuhan. Arah puji-pujinta bagin si peduaken, mari siangkatken pujinta enda alu keteruken ukur. Kuakuken salahku ninta man Tuhan, lalap kuinget dosa. Lalap kuinget salah dosangku, kugejap salah lepakku. Dosa nge lalap perbahanenku, kulakoken si la ngena ateNdu. Mekuah min ateNdu aku, sasapkenlah dosangku. O Tuhan, tegurlah min aku, la tetap jingkangku. Alu mehamat iundang kami perpulungen ras kita tedis. Padan Dibata man banta guna petetap ukurta i bas perbeben. Ketuahen kalak si erceda ate erkiteken dosa, sebab Dibata mengapuli ia. Ketuahen kalak si meteru ukurna, sebab isehken Dibata me padanNa man bana. Matius 5 ayat 4 seh 5. Sipuji Tuhan i bas keleng ateNa si mbebasken kita. I bas Kitab Ende-endenta nomor 374, ayat 1 ras ayat si peteluken. Yesus ulu kegeluhenta. Ia ngenca ingan pengendesenta turang ras senina. Mari tedeh ateta tetap man Tuhan, si pehaga Tuhan i bas geluhta. Yesus ulu kegeluhenku, Kam me ngenca pengendesenku. ku bas pengogen Kata Dibata bagin si pemena, si ibuat i bas Epesus 5 ayat 15 seh 21. Epesus 5 ayat 15 seh 21, si perdiateken pustakanta ibacaken kami. Nggeluh i bas terang. E maka perdiatekenlah lagu langkahndu. Ola kam nggeluh bagi kalak motu, tapi bagi kalak pentar min. Pergunakenlah kesempaten si lit i bas kam alu mehuli, sebab wari-wari enda la kap mehuli. Dage, ola bodoh, tapi pergermetkenlah kai si ngena ate Tuhan guna idalankenndu. Ola kam mabuk ibahan anggur, sebab si e ncedaken man bandu. Tapi demi Kesah Dibata min kam. Ercakap-cakaplah kam sapih-sapih kam alu make masmur, ende-enden pujin, dingen ende-enden pertendin. Endekenlah ende-enden ras masmur man Tuhan alu ukur dem ngataken bujur. Katawari pe, katakenlah bujur man Dibata Bapa, subuk kerna kai pe i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus. Patuhlah sekalak nandangi si debanna, erkiteken kam mehamat man Kristus. Terjeng jena pengogenta bagin si pemena, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Mari ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man Kam, Bapa. Ersurak meriah kami muji Kam i bas wari Minggu si badia enda. Sabap igejapken kami mbelin kal keleng ateNdu i bas kerina dampar situasi kegeluhen kami. Igejapken kami Dibata kap si tetap erkeleng ate man kami. Bapa, enggo pulung kami i bas jabu kami sekalak-sekalak. Lako ras-ras kami ngikuti ibadah kami enda. Ajari kami, Bapa, i bas kentisik nari kataNdu pe ibegiken kami. Ajari kami guna banci ngangkaisa. KemahenNdu si nehken kata enda pe, Kam si erkuasa. Terpuji termulia Kam, Bapa. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Syalom man banta kerina. Senina ras turang i bas Tuhanta Yesus Kristus. Kata Dibata si jadi renungenta i bas minggu enda, e me i bas 1 Kronika 16 ayat 31 seh 36, atau 1 Tawarikh 16 ayat 31 sampai 36. 1 Kronika, enda i bas padan si ndekah. Bage pe, adi bahasa Indonesia, 1 Tawarikh. 1 Kronika 16 ayat 31 seh 38. Bagenda katana kuogeken man banta. Ende-enden puji-pujin. Meriahlah, o doni ras langit. Turiken man bangsa-bangsa maka Tuhan nge Raja. Ergeruguhlah, o lawit ras kerina makhluk si lit i bas. Meriahlah, o mbalmbal ras kerina si lit i je. Batang-batang kayu i kerangen ersurak meriahlah i adep-adepen Tuhan, sanga Tuhan reh merentah doni enda. Kataken bujur man Tuhan erkiteken kiniulinNa. Keleng ateNa tetap rasa lalap. Kataken man baNa, "Selamatken kami, o Dibata si ngkelini kami. Pepulung kami kerina, pulahi kami i bas bangsa-bangsa nari, gelah banci kami ngataken bujur, jenari muji gelarNdu si badia. Pujilah Tuhan, Dibatandu Israel, pujilah Ia genduari ras asa lalap. Kenca bage kerina perpulungen ngatakenca, "Amin," jenari ipujina Tuhan. Endam si jadi ogenta, senina turang si kukelengi, baik kita si ibadah i bas gereja enda, bage pe kam kerina si ngelakoken ibadah i bas jabundu sekalak-sekalak. Tema si seh man banta i bas wari enda, "Ersurak meriahlah i adepen Dibata. Bersorak-sorailah di hadapan Tuhan." Minggu enda kita bengket ku bas minggu-minggu kenca Paskah, ntah pe minggu keempat kenca Paskah, sope kita kari seh ku bas Minggu Pentakosta. I bas minggu-minggu kenca Paskah enda, ibabai kita tetap ngejapken keleng ate Dibata, dingen ngataken bujur i bas keselamaten si enggo sialoken kita. Minggu enda igelari Minggu Jubilate, i bas bahasa Latin ya, ertina bersoraklah, ntah pe ersuraklah. E maka i bas wari Minggu enda pe, kita ibabai ersurak. Engkai maka kita ersurak? Nginget kerna keleng ate Kristus, si enggo nelamatken kita, labo erkiteken kiniulinta, tapi erkiteken keleng ateNa. Senina turang si kukelengi, tuhu adi rukur kita selaku manusia i bas kegeluhenta, maun-maun megati kita rukur bahwa i bas kegeluhenta enda melala kal hal si berbeda, sambar-sambar tep-tep wari. Labo kita banci menukah ikataken, ngataken bujur ntah pe ersoraklah. Dalam kehidupan kita ini, kita bisa berpikir bahwa kehidupan kita ini ternyata berubah setiap waktu. Ada saatnya kita bersukacita, kita sudah pasti mampu bersorak. Tapi ketika ada pergumulan, ketika ada hal yang membuat kita tidak bisa bersukacita, mampukah kita bersorak? Ngasup nge kita ersurak-surak, adi lit perbeben si mberat i bas kegeluhenta? Senina turang i bas Tuhanta Yesus Kristus, bagi ndai ikataken kami bahwa kegeluhenta enda sambar tep-tep waktu. Mungkin paksa genduari enda pe adi sisadari, melala kal hal si berubah i bas dirinta. Melala hal berubah i bas keluarganta. Adi biasana kita erdahin, enda i rumah saja. Biasana kita sidahi-dahin i bas kerja meriah, ntah pe kerja, i bas pe berita ceda ate, tapi enda lanai banci pulung-pulung paksa enda. Adi biasana kita erkebaktin pe i tengah-tengah gerejanta, perpulungen jabu-jabu ras sada sektorta, tapi paksa enda pe la banci silakoken kebaktin ibadah di rumah saja. Guna ras-ras kita memutus penyebaran virus COVID-19. Ngatakenca maka kegeluhenta enda berubah setiap waktu. Janah pe ndigan dungna, katawari dungna, enda rahasia denga man banta. Ya, adina pemerintahta ngatakenca sampai bulan Mei, awal Juni, ya, banci enggo normal kembali. Tapi kita tidak tahu, dalam perjalanan panjang yang kita lalui saat ini, kita tidak tahu ujungnya sampai kapan. E maka erbanca maun-maun hubungenta ras Tuhan, e pe megati terganggu. Erkiteken kehidupan kita juga berubah. Terganggu hubungenta ras Dibata. Tapi bagi kata kami ndai, uga ninta banci ersorak, adi la kin bagi ukur si terjadi. Uga nge ningen ermeriah ukur, adi perbeben-perbeben nge si reh nderpa kegeluhenta. Jadi firman Tuhan, i bas minggu enda, minggu Jubilate enda, ersuraklah, bersoraklah, e ngatakenca man banta mbabai kita guna tetap nginget perkuah ate Dibata. Senina turang si kukelengi, adina sinen ku pudi kegeluhenta. Uga nge Dibata ngarak-ngarak kegeluhenta. Uga nge sedekah enda Dibata ngarak-ngarak isi jabunta. Uga nge sedekah enda Dibata ngarak-ngarak pendahin ras usahanta. Adi sinen ku pudi kegeluhenta, lit nge dalanna kita, lit nge alasenta guna la ngataken bujur man Dibata. Adi singet uga Dibata ngarak-ngarak kita. Adina iukuri kal genduari, adi jujur kita, situhuna buen nge keleng ate Dibata e enggo sialoken. Apalagi bas minggu-minggu Paskah enda, kenca Paskah enda, keselamaten si enggo ibereken Kristus e me pemere si seh regana. Kesahta e pe, banci denga kita erkesah, banci denga kita ndalani kegeluhenta, amin gia bagi kata kami ndai la bagi biasana, e pe anugerah pasu-pasu Dibata man banta. Adi sinen ku pudi, melala kal kepeken keleng ate Dibata man banta. Tapi sebagai manusia, megati kita, adi sanga susah e, lupa kita keriahen si enggo sialoken leben. Adi lit peribahasa nina, gara-gara nila setitik rusak susu sebelanga. Mbue pe enggo si ntebu sinanami, sukacita keriahen, tapi erkiteken sitik perbeben e banci ceda kerinana. E kemanusianta je si ngerana. Tapi firman Tuhan sendah ngingetken kita, kata Dibata sendah ngingetken kita, uga kita lalap nginget perkuah ate Dibata, keleng ate Dibata, pasu-pasu Dibata, amin gia lit perbeben si hadapi kita sekali-sekali i bas kegeluhenta. Ogenta i bas sada bahan khotbahta i bas 1 Kronika 16 ayat 31 seh 36. Enda surak-surak si meriah i kota Jerusalem, ketika tabut perjanjian si enggo 20 tahun itempatken i Kiryat Yearim. E maka Daud, ya, sebagai raja, babana kerina bangsa Israel, guna ermeriah ukur, sebab erkiteken ibaba me tabut perjanjian enda ku Jerusalem. Kai makana bangsa enda ermeriah ukur? Uga maka ia ersorak-sorai, la nge lit perbebenna, la nge lit kiniseranna? Lit, lit perbebenna, lit nge kiniseranna. Tapi kai si erbanca maka ngasup ia ermeriah ukur? Erkiteken igejapkenna, ya, tabut perjanjian adalah tempat Allah bertemu dengan umat-Nya. Tabut perjanjian e tanda kehadiren Dibata. Engkai maka bangsa enda ersorak meriah, rende meriah, bahkan ikatakenna ndai pe kerina si lit i bas doni enda muji Tuhan. Cidahken kemulianNdu nandangi kerina si lit i bas doni enda, erkiteken igejapna kehadiren Dibata. Igejapna Dibata hadir i tengah-tengah kegeluhen bangsaNa. Bage pe kita, senina turang si kukelengi. Engkai maka kita ibabai ersorak? Engkai maka kita harus ermeriah ukur? Erkiteken sigejapken Dibata lit i tengah-tengahta. Amin. Kai pe kegeluhenta, uga pe sidalani kita, ingetlah, Dibata la pernah nadingken kita. Dibata tetap lit i tengah-tengahta, Dibata tetap setia nehken padanNa. Amin gia gundari kiniseran. Ngataken bujurlah. Ya, mungkin adina rukur kita me bage. La kap banci ngataken bujur, adi bas paksa kiniseran. Uga ningen ngataken bujur, adi latih kin baban geluh. Sada ilustrasi, lit sekalak perbapan, ia biasana berusaha. Lit usahana, keluarga enda biasa usahana enda lancar. E maka piga-piga paksa erkiteken, ya, dampak virus COVID-19 enda, pemasuken pe bagi si kurang, kalak si erbelanja pe bagi si kurang. E maka ketika ia erbinaga, lanai bagi si gelgel buena datna untungna, banci kataken hampir 80% urak asa biasana penjualen. Awal-awal terjadi, ia frustrasi. Ia kecewa, bahkan ngataken Allah itu tidak adil. Dibata e labo atena kami keleng. Tapi kenca ia ngerembakken diri man Tuhan, kenca ia rusur ban kebaktin, kebaktin keluarga, dungna datna sada kesimpulen. Labo kari bagenda lalap. Labo kari lalap gagal aku, labo kari lalap susah kuakap. Lit pagi paksana iulihken Dibata nge erlipat-lipat asa si enggo kerugin si kunanami. E maba pengharapen man bana. Senina turang si kukelengi, i bas litna ia erpengharapen berubah kegeluhenna, lang. Tambah lancarna usahana, lenga. Tapi pengharapenna tetap lit. Lalap bas ukurna benakenna usaha e, kudalani alu mehuli Tuhan. Tek aku labo kari lalap bagenda, Dibata pasti memulihkan. Turah pengharapenna, semangat ia ndalani kegeluhenna. La ia putus asa, la ia kecewa, yakin ia, badai pasti akan berlalu. Bage ka pe kita, senina turang si kukelengi. Uga maka kita banci ermeriah ersurak erkiteken Dibata lit i tengah-tengahta. Adi la Dibata lit i tengah-tengahta, lanai bo kita ngasup ndalani kegeluhenta. Paksa genduari, e nari ngenca pengharapenta. E maka bagi rusur ikhotbahken kami, jadikanlah masa ini kita lebih dekat kepada Tuhan. Saat teduh pagi, kami pe sebagai hamba Tuhan, ibabai kami semaksimal mungkin pelayanan kami. 5.30 kita saat teduh pagi, i bas Facebook, i-share kami man banta. Ibadah keluarga setiap berngi si isediaken moderamen, e nari ngenca gegehta, e maka kita banci ersurak, lang adi nen ku jah ku je, e lanai lit dalanta ersurak. Adi nen kegeluhenta kiniseranta e, lanai kita ngasup ersurak. Tapi adi si nen ku datas Dibata, e maka kita ngasup ersorak ermeriah ukur. Senina turang si kukelengi, Dibata tetap erkeleng ate man banta. Ingetlah i bas minggu-minggu Paskah enda, uga keleng ate Kristus si enggo nelamatken kita, labo ban kiniulinta, tapi erkiteken keleng atena man banta. Enda pe si ikataken Paulus nandangi jemaat Epesus i bas ogenta ndai. Kristus enggo nelamatken kita, e maka kai nina Paulus? Pakekenlah waktu si lit e alu mehuli. Kita pe bage. Sipakekenlah waktu si lit enda alu mehuli, alu la ngelakoken kejahaten. Ola ngelakoken kejahaten. Masa-masa sulit enda, ula e alasenta ngelakoken kejahaten. Ola e alasenta nipu, ola e alasenta nokoh, nangko, rubati. Lakokenlah kiniulin, pakekenlah waktu si lit e. Pakekenlah waktu si lit e guna menjauhi kemabukan dan hawa nafsu yang merusak. Syalom Mamre, adi nin bas berita, warta, me bage. Buen rusur Moria pulung, baik PJJ, ibadah online. Labo e alasen Mamre ngatakenca, ban suntukna minem mabuklah. Ban suntukna erjudi asa terang, lang. Paulus ngatakenca, waktu yang ada harus dipakai dengan benar. Lo kari alasen virus COVID-19 enda erbanca, ia iban latihna nge, kebaktin lanai terban me bage. Ntah pe kuota lanai terisi. Tapi adi erjudi, e lit modal. Ntah pe minem tuak, e lit modal. Lang, la bage. Pakailah kesempatan yang ada untuk melakukan kebaikan, menjauhi kemabukan hawa nafsu yang merusak, tetapi hiduplah dalam tuntunan Roh. Berkata-kata penuh hikmat, menyanyikan pujian dan nyanyian rohani, bersoraklah kepada Tuhan dengan segenap hati. Mengucap syukurlah kepada Tuhan dengan segenap hati. Kita pakai waktu-waktu yang ada untuk lebih mendekatkan diri kepada Tuhan. Senina turang si kukelengi, temata ngatakenca ersurak meriahlah i adepen Dibata. La lit alasenta la ngataken bujur man Dibata. Amin gia lit kiniseran si genduari, tapi enggo buen kiniulin si alami kita. E maka ngataken bujurlah i bas si kugapana pe. Kalak si ngataken bujur man Dibata, e me kalak si nggeluh alu dem pengataken bujur ucapan syukur, e me kalak si mensyukuri kegeluhenna ras ngasup ngenen hal si positif i bas kegeluhenna. Jadi bas paksa enda, uga maka kita banci ersorak meriah, fokuslah pada hal-hal yang positif dalam diri kita. Fokuslah pada hal-hal yang positif dalam diri kita, sehingga kita mampu mengucap syukur dan bersorak kepada Tuhan. E maka wari enda darami si mehuli. Kai si mehuli ukurken? Keleng ate Tuhan e. Amin gia urak pemasukenku, amin gia lit perbebenku, amin gia, amin gia, amin gia, melala si ban alasenta, tapi lit i je keleng ate Dibata man banta. Orang yang berpikir positif, ketika kita berfokus pada hal-hal yang positif, kita mampu mengucap syukur dan bersorak kepada Tuhan. Lebih banyak melihat hal yang positif, lebih banyak melakukan hal yang positif, sehingga kita mampu bersorak memuji Tuhan. Tetaplah puji Tuhan, bersorak-sorailah bagi Tuhan sebab Ia baik, bahwa untuk selama-lamanya kasih setia-Nya. Dan kita tetap berpengharapan badai ini akan berlalu dan pasti berlalu. Tuhan memberkati, mari ras kita ertoto. La lit alasen kami la ersorak ngataken bujur man bandu, Tuhan. Amin gia lit kiniseran, tapi buen kal nge pasu-pasu kiniulin si ialoken kami. Amin gia lit perbeben, tapi enggo leben ialoken kami si mehuli bas Kam nari, Tuhan. Keselamaten arah Yesus Kristus. Kesah si banci lit denga bas geluh kami. Banci denga kami ndalanken kegeluhen kami, amin gia latih tah susah gia kap kami genduari. Ajari kami fokus hal-hal si positif, maka ngasup kami ngataken bujur man bandu. Pedauh bas kami si la mehuli, perbahanen si la mehuli, pakeken kami waktu si lit e, guna tetap ndalanken si mehuli. Tek kami, Bapa, maka perbeben kami enda pasti berakhir. Virus COVID-19 enda pasti berakhir, tek kami. Ajari kami megenggeng, ngataken bujur ersurak man bandu i bas kerina waktu kegeluhen kami. Terpuji Kam, Bapa, pasu-pasu katandu enda. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Mari ras kita kerina tedis. Marilah siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen, i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ercibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ercibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Enggo banci kita kundul. Mari dage siendesken persembahenta man Tuhan. Kata Dibata si jadi persinget. Nembahlah man Tuhan alu ukur meriah, dahilah ku adep-adepenNa janah rende meriah. Mazmur 100 ayat 2. Sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden GBKP nomor 445 ayat 1 ras 2. Bapa pulung me persembahenta, si endesken dage man Dibata. Tanda meriah ukur ban pasu-pasuna si simpar berena man banta. Asa si enggo isikapken, asa si enggo itotoken, em pengataken bujurta kempak Dibata. Ayat 2, tuhu simpar pemere Dibata. Tuhu simpar pemere Dibata, man perjuma ras si erbinaga. Kerina si erdahin, si ngarap man baNa, ituahi pasu-pasu. Asa si enggo isikapken. Asa si enggo isikapken, asa si enggo itotoken, em pengataken bujurta kempak Dibata. Mari ertoto kita kerna persembahen. Toto kita kerna persembahen ras doa syafaatta. Iendesken kami tanda keriahen ukur kami, kemalemen ate kami. Igejapken kami pasu-pasundu mbelin man kami ras isi jabu kami, Bapa. Aloken Kam persembahen enda, jadilah kemulian man gelarNdu. Bage pe ertoto kami kerina anak-anak Tuhan, jemaat-jemaat GBKP Runggun Batu Aji, secara khusus si enggo nehken bagin perpuluhen, si enggo nehken pengataken bujurna, i bas kerina situasi la kepe erleka keleng atendu man kami. Pasu-pasu kerina anak-anakndu, Bapa. Simpar keleng ate, simpar pasu-pasu. Ajari pe ia beluh makekenca guna kemulian gelarNdu saja. Ertoto kami man baNdu kerna perpulungen Tuhan. Jemaat-jemaat si ngikuti ibadah kebaktin Minggu secara online live enda, i bas jabu kami nari sekalak-sekalak. Bage pe kami kerina anak-anakNdu si mbabai petugas-petugas ibadah wari enda, si kebaktin kami tengah-tengah gereja, Tuhan. Pasu-pasu kerina kegeluhen kami, Bapa. Bereken kami gegeh kengasupen kesehaten. Ajari kami guna ngaturken kegeluhen kami bagi si ngena ateNdu. Kiniteken si paguh, pengharapen si nteguh, erbanca kami tetap nggeluh. Ajari kami berhikmat pe, ngaturken kegeluhen kami, ngaturken jabu kami. Amin gia la bagi si gelgel perdalanen jabu kami, tapi tercukupi kebutuhen jabu kami, Bapa. Bereken kepentaren man kami. Man kerina anak-anakNdu perpulungen, si paksa genduari pe, sangana lit i bas perbeben erkiteken pendahin. Piga-piga perpulungen, anak-anak kami Permata pe dirumahkan, i-PHK. BerekenNdu gegeh, Bapa. BerekenNdu kengasupen, Bapa, tek kami. Labo kari lalap bage kegeluhen kami enda. Bahan ia megenggeng, Bapa. La erbanca ia ndauh ras Kam. La erbanca ia lanai ngasup ngataken bujur pasu-pasu. Ertoto pe kami man baNdu. Nandangi kerina pendahin usaha anak-anakNdu, pasu-pasuNdu. Jabu-jabu kami pe pasu-pasuNdu. Sada arih, sada ukur kami, Bapa. Erbahan kebaktin i tengah-tengah jabu kami. Erembakna kami ras isi jabu kami. Erdeherna kami ras Dibata ras isi jabu kami. Pasu-pasu arak-arak kerina perpulungen Tuhan. SerayanNdu, pertua diaken, Nora Naras, i tengah-tengah gereja enda pasu-pasu. Se-GBKP pasu-pasu, kerina panditandu, vikaris, pertua diaken, si ngelai Tuhan. Kami pe ngasup mereken diri kami guna tetap mperdiateken perpulungen. La beluh kami, tapi Kam si mpegegehi, Kam si ngajari kami. Bapa ertoto kami pe, nandangi perpulungen Tuhan, keluarga Bapa Evan i bas sektor Galatia, keluarga Bapa Aurel Purba i bas sektor Jeriho, paksa erceda ate, erkiteken orang tua kekelengen kami enggo leben ngadap man baNdu. Kam si mpegegehi keluarga enda, Tuhan. Keluarga Bapa Aurel pe itotoken kami. Kerina acara si niaturken nandangi orang tua i kuta pe erdalin alu mehuli. Tek kami pengapul pe lit i bas Kam, ngapuli kerina keluarga enda. Ertoto kami nandangi pemerintah kami, pemimpin-pemimpin kami, i bas muat kebijaken-kebijaken pe, i bas pengelolaan bahan pangan pe, i bas masa-masa genduari bereken hikmat kepintaren. La lit kami ndarami untung man diri kami. La lit menimbun makanen guna keuntungen pribadina saja, Bapa. Bereken kerina hikmat Kam si ngajarisa, gelah kami pe sikeleng-kelengen, sisampat-sampaten sada ras si debanna. Tim medis, jaga kawali ras isi jabuna. Anak-anak Tuhan, kerina si enggo terinfeksi virus COVID-19, tetap itotoken kami, Bapa, madani bas pinakitna nari. Kami pe jaga kawalindu kami kerina. Enda pertoton syafaat kami ras persembahen kami. Alu meteruk ukur endesken kami ku Kam. I bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari ras kita kerina tedis. Seh kita ku bas perpadanenta man Dibata. Tuhan enggo mbebasken manusia i bas iketen perbeben nari. Idilona kita gelah tetap njaga kemerdekaan si enggo ijujurkenNa. O Tuhan, tetap ateku nginget keleng ateNdu, ersurak me aku naksiken kinimbisanNdu. Tuhan tetap setia njagai kegeluhen anak-anakNa. Ia negu dingen cukupi keperlun geluh kalak si erkemalangen man baNa. Erpadan aku, Tuhan, kujaga me kinitekenku gelah tetap nteguh, lanai aru ateku kerna kegeluhen enda. Mari sipuji Tuhan i bas keleng ate ras kesetianNa man banta. Rende kita i bas Kitab Ende-enden GBKP nomor 92, ayat 2 ras 3. Kitab Ende-enden nomor 92, ayat 2 ras 3. Kam kap lalap pengarapenku, Kam pematang tuahku, Kam si negu-negu aku pe ku bas kesenangen e. Bengket Kam ku kematen, lako ngepkep tendingku. Maka aku pe terkelin kin bengket kesenangen e. Ayat si peteluken. I bas paksa kesusahenku, Kam min penalamenku. Takai jadi bas geluhku, Kam si negu aku pe. Sedekah umur geluhku, amin seh pe sipatku. Kam si negu-negu aku pe bengket kesenangen e. Ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, Sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi ialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Berkatlah alu mejuah-juah, janah saksikenlah pembebasen si enggo ialokenndu i bas Dibata nari. Alokenlah pasu-pasu dur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si kundul i bas Kinirajan Surga, tetap kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan, i ja i bas perdalanen ibadah kami i bas wari enda pe enggo banci erdalan alu mehuli. Enda kerina, Tuhan, labo erkiteken gegeh kami, tapi tek kami, Bapa, enda kerina i bas pasu-pasuNdu. Ertoto pe kami nandangi si mabai liturgis kami, Pertua Nande Caca Beru Barus. Tuhan, Kam si memberkati ia, pasu-pasuNdu kerina isi jabuna, Tuhan. Pasu-pasuNdu pe kesehaten kerina keluarga, keluarga besarna pe amin ja pe ringan, Tuhan. Bage pe kerna si nuriken firman i bas wari si sendah, pendeta kami, Pendeta Gustaria Beru Ginting Manik. Enda pe Tuhan, Kam si masu-masu pendeta kami enda, gelah arah pendeta kami enda pe melala jiwa-jiwa iselamatken. Bage pe Tuhan, kami kerina anak-anakNdu, aminna pe la kami pulung i bas rumahNdu si badia enda, Tuhan. Kam, Tuhan, tetap si masu-masu kami kerina. Bage pe si muat bagin i bas wari si sendah pe kerina, Tuhan, Kam si masu-masu. Enda me pertoton kami, Tuhan, enda me pengharapen kami man baNdu. Labo peraten kami jadi, tapi peraten Tuhanlah jadi. I bas AnakNdu Yesus Kristus, reh kami ngadap man baNdu. Amin.